Gledate 1 na 1, ovozможено od Golden Art. Dom, не само стан. Дома со Даниела како сте поделени, пример? Ти за што си одговорен, она за што? A ja sam za sve odgovoran, ona za ništa. Šalim se. Ali tako otprilike je. Ne, Danijela je odlična domaćica, znaš šta, moram ti kazati da zapravo sad kad malo bolje razmislim, uopće ne znam ko je za što odgovoran, jer zadnjih par godina, nažalost... Пример, кој ги плаќа сметките, да речеме? Кој оди физички да плати? Ima to ja moram. Ти го правиш Da, тоа? ali ona je Ти ги dobra, собираш? znaš, ona ne, da. Ne, ona skuplja račune, a ja... Ne, dobra je. Tu smo podijeljeni u smislu, a muškarac to treba ipak nekako. Ali mi živimo na 2 adrese. Živimo u Splitu i u Zagrebu. Tako da ko je gdje, taj plaća. Така. To je Кај kod мене, nas. кај тебе. Da. Ne, ja živim dosta... Danijela je... Ja imam kuću u Splitu. To je moja familijarna kuća gdje, ajmo reći da nekako to gledam kao svoj dom, ali imamo i stan u Zagrebu koji je već 20 godina smo u njemu isto tako, nekako naš. I to je vrlo praktično zbog toga što Danijela dosta više boravi u Zagrebu, a ja sam boravio zbog restorana malo više u Splitu. I onda zaista mi se viđamo naravno tijekom godine, ali puno putujemo i onda se sve nekako kod nas rješava u letu. Čuj, jesi ti, ja moram sad ići u Varaždin, ja idem u Berlin, ok, vidimo se za 3 dana, platite račune, tako kod nas je, mi smo naučili da je kod nas ovako, ide, da zajedno otputujemo, pa zajedno, ali to je dobro.